Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia: Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Gia, and Ricardo Giao, Yoli Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Wiley, Midel, Winston, Jenna, Ashley, Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Eileen Sanchez, Randolph Sanchez, Joselito Sanchez, Pasencia and Pedro Sanchez, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Joy and Chica Rayon, John Alfred, April Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong Henasmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Emerito, Zenaida, Emerson, Ken May and Erica Zammer David, Shane, Kevin, Marco and Sion Manabat, Aida, Nenet, Raycard, Joy Alejana, Juanita David and family, Nicholas Dizon, para king safe trip nang Gemma Bell and Dizon family. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emily and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronnie Lo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Elisa Conrado and Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela and Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Peach Ocampo, Joshua Angeles, Jay Carreon, Kevin Ivon Gasa. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Carmelita Almario Manlutak, John Edward Mariano, Monico Tungol, Miguela David, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gosum, Norma Gueco, Francis Lasco, Terry Davis, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Francis Lasco, Roman, Lucy Flores, Marieta, Rogelio, Wela, Rael, Raquel, Eric, Rodrigo Ocampo, Melda Santos, Liz McMahon. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Ernesto Alfonso, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Amado Ramos, Bancho Serrano, Roberto Wang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Maria Castro, Julieta, Job Karel, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalina, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Jermaine, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Rey, Ronnie, Domingo, Edgardo, Reino, Lucia Kayanan, ay Cunanan, Rosie, Jose Sason, Pilar Pareño, Felix, Virginia Aurea, Nestor, Ricardo, Bernardo, Roberto, Eduardo, Agustin, Melanio, Diosdado, Elena, Corazon, Lucila, Maria, Cornelia, Rufino, Beatriz, Zacarias, Macario, Encarnacion, Cleofe, Jose, Leonor, Antonio, Venancia, Peter, Willie, Marianito, Angel Senior, Julita Novio, Ezequiel, Brian Malyari, Alfredo, Gloria, Alan, Magdalena, Ignacia Evangelista, Mario Garcia, Jesus Soriano, Genaro David, Rico Monreal. At ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Isane taya pu ing dalit a pakibat. Ing Ginu mapamakalulu ya at ganap ing pamanatbus na. Ing Ginu mapamakalulu ya at ganap ing pamanatbus na. Makiabe ta ngan pu. Ing Ginu mapamakalulu ya at ganap ing pamanatbus na. Ing Ginu mapamakalulu ya at ganap ing pamanatbus na. Ulitan taya pu. Ing Ginu mapamakalulu ya at ganap ing pamanatbus na. Ing Ginu mapamakalulu ya Isane taya pu ing dalit a pakibat. Ing Ginu mapamakalulu ya, at ganap ing pamanatbus na. Ing Ginu mapamakalulu ya, at ganap ing pamanatbus na. Mic test, dena mu sisimba. E ko daramdaman kasi e Jap, de sisimba. Media, e makasulat. Sabian ye words. Ala ya kanu ing media. Okay. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu, ing Ginu mapamakalulu ya at ganap ing pamanatbus na. Ing Ginu mapamakalulu ya at ganap ing pamanatbus na. Itamu ngan pu. Ing Ginu mapamakalulu ya, at ganap ing pamanatbus na. Okay. Jap, pwede na mung siwala mu. Boses mu. Ing Ginu mapamakalulu ya, at ganap ing pamanatbus na. Okay, bilisan taya mu, bilisan taya. Medyo balamu maglimbun ta king mete. Ing Ginu mapamakalulu ya. Ready? Ing Ginu mapamakalulu ya. Yes, makanyan. At ganap ing pamanatbus na. Good. Okay, good, good. Let's begin. Magsaya, magsaya, kaligtasan, pagpili ita at anak nang mat, at ing Espiritu, kasanmetung, uyan at paligayan ngeni't kapilan man, uyan at paligayan ngeni't kapilan man. ing Espiritu, kalub na kekatamu, tala pamatula at tala saup tamu, yang tala turu at tala daig tamu. Ban kaligtasan kekatang angkan. Magsaya, magsaya king kaligtasan, pagmeni Ibpa at Anak naman, at king Espiritu, kasanetan da, purian at paligayan ngeni't kapilan man, purian at paligayan ngeni't kapilan man. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Malagung gatpanapun kekayu ngan. Malagung gatpanapun mu naman pu. Kayari ra ring piesta da ring mengalabas a bulan at paruruminggu, pagumpisan taya ing panaun a ausan tang pangkaraniwan. Dapot balang Domingo, aldo yang piesta, uling iti kapigaganakan ya king pangasubli nang mebie ning Ginu. Abe-abe tang magsaya, uling itang kaligtasan a kimtan nang Kristo, panabang ne kekatamu, balang mititipun tamu, kayabe taya, ing amanu na, daramdaman taya, at tatanggapan taya ing katawan at daya na. Magsadya tamu para kaniting maragul a kalam, ining balu tamu, Dios yang malunusan, at alang patugut na katang sasaupan, mikabus. Ginung Dios, Dios kang malunusan, king taung mikakasala, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, dinaun mu ing bie mu, anting kapamayaran karing kasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Banal a Espiritu, saupan mu king mibie-bie, anting tune pamilya nang Kristo, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, patawaran ing kasalanan tamu, saupan na katamu ngan miras king bie alang angga. Amen. ikamu ing banal, ikamu ing Ginu, ikamu ing kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios king banwang matas, at kapayapan karing taung kayang kaluguran, kayang kaluguran. Ligaya king Dios, kapayapan king Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ding amanu e ra asukad ding anggana ning lugud para karing mibait king bayung bie kang Kristo Jesus. Iyangat mu ke sanang lagpus karing angganan a pairal na niting yatu. Ba keng timawang lugud antimo ing tuturu nang Kristo, at akamtan mi sana ing tula ning kekang ligaya. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat nang mengan king bunga ning tanaman Adan, inaus ne ning Ginung Dios ing lalaki at kitnan ne, "Nuka ka karin?" Pekibat na, "Dimdam da kayu king mulahan, dapot tatakut ku, uling lubas ku, inya sinalikut ku." Kanita kitang na ning Dios, "Ninu waring sinabi kekang lubas ka? Mengan ka king bunga ning tanaman a binawal kung kanan mu?" Pekibat na ning lalaki, "Ing babaing binye yung kayabe ku, ya ing minye king bunga na ning tanaman kanaku at pengan ke." Kanita kitang na ning Ginung Dios king babai, "Bakit gewa mu ing anti kanyan?" Pekibat na ning babai, "Nilinlang na ku ning ubingan, inya mengan ku." Kanita ngana ning Ginung Dios king ubingan, "Uli na niting depat mu, miparusan ka. Karing sablang animal, ika mung bukud ing misumpang anti kaniti. Manibat ngeni, gumapang ka king kapamilatan ning kekang atyan, at alikabuk ing kekang kanan kabang mabie ka. Ding anak na at ding anak mu, milalaban la. Lasawan de ring anak ing buntuk mu, at tuktukan mu no man ding sakung da." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu. Ing Ginu mapamakalulu ya, at ganap ing pamanatbus na. Ing Ginu mapamakalulu ya, at ganap ing pamanatbus na. Tutuki tamu pu. Ing Ginu mapamakalulu ya, at ganap ing pamanatbus na. Ing Ginu mapamakalulu ya, at ganap ing pamanatbus na. Manibat king kalalaman, mamaus ku keka. O Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Ing Ginu mapamakalulu ya, at ganap ing pamanatbus na. Nung atatandanan mu la mu ring kekaming kasalanan, nung inya dapat da kang pamintuan. Ing Ginu mapamakalulu ya, at ganap ing pamanatbus na. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pangaku na. Panayan ke ing Ginu, maygit pa king pamananayan ning bante king panyatang ning abak. Ing Ginu mapamakalulu ya, at ganap ing pamanatbus na. Israel, manalig ka king Ginu. Ing lugud na alang kupas, at parati yang magligtas. Iligtas ne ing Israel a bale na, king sabla nang pamikasala. Ing Ginu mapamakalulu ya, at ganap ing pamanatbus na. Ing Ginu mapamakalulu ya, at ganap ing pamanatbus na. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Sasabian na ning kasulatan, uling maniwala ku, inya magsalita ku. Paniwalan mi iti, inya magsalita kami. Balu mi king ing Dios a pepasubling mie king Ginung Jesus, ya naman ing pasubling mie kekaming kayabe na, at midala kekatamung sabla king arapan na. Para king ikakayap yu iting sablang bage, ban ngening dakal la ring tatanggap king kalam na ning Dios, lalu na la namang dakal ding pasalamat at paligaya keya. King uli na niti, e kami miminalub, agyamang miminaya ing katawan mi. Parati ne mang mibabayu sikanan ing pilubluban mi. Uling iting ditak at saguling kasakitan a daralanan mi, mamungang kaligayan a alang kapupusan at alang kalupa. Inya makalawe kami karing bage a e mayayakit, at e karing bage mayayakit. Uling ding bage mayayakit, e la manatili. Dapot ding bage e mayayakit, manatili la kapilanman. Uling balu tamu, king nung masira ne ing toldang tuknangan tamu keti king yatu, ing kekatamung katawan keti king yatu, atin tamung alang anggang tuknangan karin banua. Metung yang tuknangan a e na gewa ning tau, nune gewa ne ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ibat king Masanting a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang minuli ne i Jesus, pasibayu lang mitipun ning dakal a tau. Inya e ra manikwang makapangan i Jesus at ding alagad na. Kabud abalitan da iti ring kamag-anak na, pintalan de, ba reng ilako. Uling sasabian da ring tau, masisira ya. Ngara naman ding eskriba a dinatang ibat Jerusalem, alipna ning Beelzebul, a pamuntuk da ring demonyu, ya ing babie kaya king upayang manabi karing demonyu. Uli na nita, pepalapitan na lang Jesus ding tau. Salitan na lang mapilan a talinaga, ngana, makananu neng palwalan Satanas i Satanas? Nung deng sasakupan ning metung a kayarian, milaban-laban la, e manatiling kayarian a ita. Nung deng mitutubale, e la mikakasundu, misalbag ya ing pamilyang ita. Makanyan mu naman, nung magalsa ya i Satanas laban king sarili na, at milaban-laban la ring sakup na, e magluat, datang ing kasira na. Alang ninumang makapanlub king bale ning metung a taung masikan at saka na samsaman ing bandi na, maliban mu nung igapus ne pa mu ing makibandi. Kaybat, kanita ne lubus-luban at palakawanan ing bale na. Pakatandanan yu, malyari lang mipatawaran ding tau king sablang kasalanan at kalibakan da king Dios, dapot ninuman ing maglibak king Espiritung Banal, ala yang kapatawaran. Ing kasalanan a pakibatan na ning taung makanyan, e mipatawaran. Sinabi nang Jesus iti, uling sasabian da ring mapilan, alipnan ne ning marok a espiritu. Kaybat na nita, dinatang ya ing indu na at ding kapatad nang Jesus. Manaya la kilwal ning bale at pepayaus de. Ketang penandit a ita, makalukluk lang makapadurut kang Jesus ding dakal a tau. At ating sinabi kaya, "Atsu la ding pengari yung babai." Atsu la pu ing pengari yung babai at ding kapatad yu at pakiduang da kayu. "Ninu wari ing ima ku at ninu ring kapatad ku?" nganang Jesus. Linawe ya karing makapadurut kaya at ngana, "Oyni ing ima ku at ding kapatad ku, pablasang ninumang tutupad king kaburian ning Dios, yan ing ima ku at kapatad ku." Ing masanting a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kaluguran kung kapatad, pamisan-misan, akakayabe ra kayu at akakayabe yu ku. Kalupa king pamilya tamu, nung ating anak, ding apu, ding anak da ring pengari, atin mu namang neng kai apu karing pamilya. Ale? Anya nung ating anak a pari, ating senior a pari. Kasagli ning panaun, ma-senior na ku. Balu yu, e ka balu nga sabi ku na. Karing paring mabie ngeni king Kapampangan, i Apsetu, topnotcher ya. Valedictorian ya. Kapayatan na rego, pero katibe na, ne. Balu yu nung ninung pangadua, ing valedictorian, valedictorian i Apsetu, ninung salutatorian? Salutatorian, that's not bad. Ba, salutatorian king nanu? Babalu na itang trip, ating manayang ticket, libre ya, one way ya ita. Anya, anggang e ta mayaus, anggang e mayaus, kalupa na Apsetu, bustan yung pamisan-misan. Ikami ring manimuna king misa. Ne kasanting, mo kasanting ding pamamasa. King bie ning tau, e ta malyaring magparty aldo-aldo. Pwede kayung magparty aldo-aldo? E kapagal yu, kagastus na nita. Agyang manyaman ing pamangan, manuk, baka, seafoods, ice cream. Reng aliwang matakaw babe, unlimited samgyupsal. Ara pa mu? Bahala na kayung makatas a presyon. Kung matalik mangan babi. Nung aldo-aldo makanyan ko kakanan, potang kaye, bisa na kung tuyu, ampong tinapa, ampong bisa kung tagilo, ara. Agyang manyaman, sumawa ka. Makanyan la naman ing piyesta ning kasalpantayanan. Maleldo, Pamaitas, Pentecostes, Santisima Trinidad, Katawan nang Kristo, ketang milabas a parminggu, Domingo, ketang Biyernes, nakadwa na, Sagradong Pusu, nanding abak, piyesta ning Birhen. Ale? O reng deng piyesta tamu. O ngeni, sasawa ta na siguru mamiesta, kekatamu. Biglang-bigla, back to green. Greening, bie, growth, pamanubu. So, ding pamamasa a parating mibabayu balang Domingo, atlung cycle, paralan no ning Dios, ba tayang lalung akilala ing kekatang Dios. Makananu ne ing dalit a pakibat? Ing Ginu malunusan ya, ganap ing, o te ku, kat nirata buntuk deng pupils ku. O te ra ne aintindian. Makananu ya pu, ing Ginu mapamakalulu ya at ganap ing pamangabus, pamanatbus na, pamangabus. Parehu la reta. Kate mapamakalulu, dimdam ing istorya ning makananu linub ing kasalanan. O siyempre, ring ginawa king kasulatan, lalaki la. Ninung persalanan da king paglub ning kasalanan? Ikong babai. Nilepitan na ning ubingan a simbulu na ning marok. I Eva kunu, i Eva kunu. Ala kung akarapat kasi inyang gawan de ini, ila ta pa keti king yatu. Tumutul ku, o ba't aliwa reng lalaki, ngayu. Ilang mumunang parsalanan. It doesn't really matter, aning English. Minuna ya mang mikasala i Eva, kakadwa ya i Adan, istorya lang sagrado reni, ya naman ing suma, parehu lang mikasala. Tengawanan da ing kasalanan, ale. O, inalukan ne ning minunang mikasala, tinangu ne naman ning kaybat na nita. Kalupa tamu, potang mabuking tamu, aliwa pu aku, kasalanan na pung atsi ku, kasalanan na pung koya ku. Pana, nanung kasalanan da reta, parehu kong mikasala. Alang pisasabian. Okay. Batsa king libru ning Genesis yan. Ing istorya ning kaligtasan angga ya kang Kristo, karin ya magawa ing pamanatbus na ning Dios. Ing Dios tamu, ing Dios a tutu, malugud yang talaga, mapibabata ya. Nya mapamakalulu ya, the best ya, ala yang kalupa, super. Mikakasala ya man ing tau, panu pa ya ne, sopa ne pa rugu. Nung wari sana kareng teachers, e no apapasar ding exam na ning estudyante, pasayang na ne ning teacher, sopa ne, dinan neng chance. Okay, makanyan. So, sundu ya itang makanyan a pamiguna. Pero uni na ing puntu na pa ning pamamasang mumuna. From now on, ngana ning Dios, pilatan mu ubingan, simbulu ning marok. Pilatan mu at ding supling mu, at pilatan na ning babai at ding maging anak na, there will be a perpetual enmity. Maging anggang-angga kong milalaban. Kabiasnan da ring ginawa king kasulatan, gumamit la king karanasan tau, simpleng karanasan, bunga na ning obserbasyun. Malaki kang ubingan, mumuna mung reaksyun, masdan ke ne. Uling, deng aliwang ubingan talagang kamandangan la, paten da ka. O nanung gawan mu, ika medyu masikan a lub. Kuma kang taiktik. Paluan me buntuk. O kaya deng aliwa ngara, paluan me pu gulut, e ne makaket. O yan. Obserbasyun a simple, but it's true. Between the real ubingan and tau, parati lang mikasama. Wa mat ne kaya ating manese ubingan, sus, Maria Josep. Karing e gana-ganang sesen yu. Pamisan metung a pari, makadestino Santa Rita. Pota buri-buri no reng ubingan, sabian ku sana kaya, buri mu ing marok, aku sana kaya. O ubingan ya isisesen mu. Alang bisang munta king kumbintu, tatakut la ngan. Wa, mate sesen nang ubingan, e naman mangit. O, ala lang kamandag. So, king bie ning tau, king bie tamu, balang metung, anak at matua, obserbahan ye ing sarili tamu. Ing mayap ampo ing marok, parating atsu king kekatamung bie. Parating mipapate yan. Question mu ngeni, ninung kampian tamu? Ing marok o ing mayap? Makatanga kayu mu, e ku man pakibatan, anak babe. Ita pu sinabi ku, tutu ya, uli. Ing marok ala yu kilwal tamu. Ing marok atsu kilub. Ing mayap atsu kilub. Ngeni, ninung mamili? Ninung mamili? Ika, itamu. O ngeni, sampilinan tamu, ing mayap o ing marok? O, ita mu pala, e, bahala agad pekibatan. Bisa kang mangga, magkinabus na la. Kina ka man pamayad. O ita, dapat mamayad ka. Disiplina. Para apili meng mayap, mamayad ka, mamili ka. Ale? Pota waring munta ka king magtindang prutas, daklut na kang daklut karing mangga. Hoy, pon nga kakit na kayu, aya. Kaybawa ne pa. Makanyan ta dapat. The field of battle, ing lugal nung nu ya mipapate ing mayap o ing marok, atsu keni king isip tamu. Itang pinili tamu, igalang na ning Dios. Ing Dios e na kata pilitan maging mayap, e na kata pilitan maging marok. Parati na katang antabayanan. Pero kalupa na ning tune lugud, ing lugud e pamilit. Nya ikayung maglolo, nung e na ka talagang type ning paglolon mu, e me pamilit sarili mu. Makanyan ya ing Apung Ginu, ing lugud na e na pamilit, yaluk ne, bisa kang mikamasanting a bie, payapang bie, bisa kang yatu a nung nukarin alang global warming, alang gera kalupa king Russia, Ukraine, o kaya king South China Sea, deng Intsik karin, Dios ku pu. Lalawe na ku keta kekami nung ku pagawang balu ing dugout. O, mibait ku, panaun na ning Apone. Bingut ku. Kanita gawa lang kulkul, lalang bale, deng matua. Potang daratang no ring eroplano, munta no karin, salikut la. Gawa na kung dugout. Ustung ing Apung Ginu, uli ning kesiasan da lub ding tau, Intsik ya, Pilipinu ya, Amerikanu ya, istung pilinan ding marok king mayap, e malyaring e tamu mituran. Potang deng marok, garapala, aliwa mu ila ring maperwisyu, pati ding inosente. Intindian ye pu? Anya i Jesus king ebanghelyo, kasalanan ne. Primero rugu i Jesus, uling panakit da kaya tau yantal. Tau yantal. Balu re penibatan. Ikit da kaya itang masigasig nang pamanaral. Ta sipagan na. Aliwa ya kimut. Siguru nung mabie tamu mu i Jesus, akit taya, ma-impress tamu king itsura na. Kasi ne kaya atin taung datang ya, akit me, e ne pa mamiklat ing asbuk na, atin tang amanung Kapampangan, kaya lang alang na nya. Intindian ye ita? Ing taung ini, kaya lang alang na nya. Daramdaman yu pa retang amanung deta, Jap! Ay, nakatau Betis, no, diyan, taung nakabakulun. Salamat, dinatang ka. Kaya lang alang nan, talagang e kami pabulad. Itang, pero detang kasalang, detang salang malpa, salang magadtu, Atsu ya kaya ing demonyu, ana, nya pin makapanabu yang demonyu. E yu ampusan deng tau. Ustu kanung alang asabi kang mayap. Pota kanung ala tang asabing mayap tungkul keng kaparang tau, e na ka bubulad. Uling itang sabian mu, ika mu rin ing mituran. Aintindian me? What A says about B is more against A than against B. Nung mapanyira kang kaparang tau, ing taung sebianan mu, kagulut mu ana, taung ini, kapanyira na, ala mu ya, ala yang diperensya. Ara, ne? So how can that be, anang Jesus? Nung aku atyu kaku i Beelzebul ing demonyu, kaybat labanan ke ing kalupa kung demonyu? Makes no sense. Ale? So, ita mu makanyan, dapat nung misip deng taung bulag a pamisip. Pero no, deng taung makasara. Agyang ing Ginu tang Jesucristo pa yang magsalita, tabla mu, tatablis mu. Kalupa rin kekong, antimo ikong pengari. O kaya ikong miasawa. Sabian mu na itang balu mung mayap, kakayap yu, ikong miasawa. Batingan na ka pa ning mapia lalaki. O kaya minum ya, bang kanta. E, kakatak kang kakatak, e na ka sinawa, ngana. O, imbes na pasalamatan ing asawa na, lalung-lalu na nung deng lalaki. Lon yu ne, mipamilang ta keni, reng sisimba, mas dakal lang babai. Salamat ikaw lalaki, darakal tamu. Pero dapat ko pang pasalamat, sinimba ing asawa yu. Kaybat pinasa ne keka ing amanung dimdam na. E ka mimimua. Kasi nung pakiramdaman me ita, ba, amanu ne ning Apung Ginu, baka ikakayap me pa ning sarili mung bie, makanyan tamu. Okay. Santing da ring lesyun da ring pamamasa ne. Pero ing tauli, keni na ku mu magwakas. Atyu la pu ding pamilya yu. Para kang Jesus, kabud, kabud likwan ne ing Nazaret. Megumpisa neng menaral, nung basan tala ring ebanghelyo, e ku balu ni misan man ni minuli ya. Dis oras pegumpisa na na ing pamipasyag king masanting a balita, goodbye home, goodbye mother, goodbye relatives. Nya natural mu king ding kamag-anak na, magbisa kang ima na, lalu-lalu na babalitan da mapali la itsura, mapali la panlalawe ding aliwa kang Jesus. Datang la magmalasakit la. Ale, natural ita. Nanung gewa nang Jesus? Ing panyatang nang ima na, imbes na sabian nang, "Oh, welcome, mother. Salamat dinatang kayu, kamag-anak ku, kapatad ku, pisan ku." Tandanan yu king amanung Aramaico, kapatad ampong kapatad tune king laman, metung ya ing amanu ra. Anya, e ta sabing kapatad nung Jesus kang Maria ren. Okay. Imbes na in-acknowledge nung Jesus ding dinatang nang ima at kamag-anak, ginamit ne ing panyatang da anting teaching moment, atin yang iturung malalam a katutuan. Who is my family? Ninu ing talagang pamilya ku? Ngana wari. My family now is this. E ko pamilya uli ning laman at daya. Ding tutupad king kaburian na ning Dios, o reta di ima ku at ding kapatad ku. Simple words, bet kalalam na kabaldugan. Sapat na wari ing anak tamu, mebinyag tamu, mekumpil tamu, mig-First Communion tamu. Sapat na wari ing makasimba tamu, misan mu man king parminggu. Ing talagang pamangilatis king kekatamung bie, ya ini. Nanu, tutuparan mu ing kaburian ning Dios king bie mu o ali mu? Pametung a sulat, daralan ning lagyu nang Santiago. We never know nung ninu i Tiago ini. Ana, pakit me kaku ing kasalpantayanan mu, ana. Pakit ke keka ing dapat ku. Sasabian mung sasalpantaya ka ya, sasalpantaya ka, ngana. Nung ing kasalpantayanan mu, ala yang dapat a mayap, kasalpantayanan yang baug. Baug, alang anak. O, siguru, ita ngan, mituran ta kanini. Tutu pin pu, Apung Jesus, king bie mi, maralas biasa ke simba, biasa ke mangadi. Pero ing kekang, ing tiru mung kaburian ning Ibpa, a sukat ming parating gagawan. Nya sisimba tamu e. Anya ating pamamasa. Nukarin taya ababalu ing kaburian ning Dios? King amanu na mismu ning Dios. Nya mayulaga ing mabasa ya ing amanu ning Dios. Lumang Tipan, sulat ning apostol, amanu nang Jesus. Kailangan ning metung a pari, miyatasan manaral, pagaralan ne makananu na katang sopan, yakma taya king bie tamu, ing amanu ning Ginu. Bang kanita itang kaburian na, yang agawa tamu. Okay? So, sakit na ning tau king panaun ta ngeni. Detang bage o dapat a dating sabian tang kasalanan, e ra no tuturing kasalanan. Timu, ing pamanaku, kunwari, alimbawa, tana mu metung a tau na, ay, para kanaku, pamanaku, e naman kasalanan. So, tana mu, parati nang paratang isipan ta. Yang manaku ku, e kasalanan ta. So, manaku, ing manaku, kaybat sana atin yang kaluguran. Abe, e naman marok ing manaku, mikwalta kata pa. Makumpisa kata ketang arabalu. Angga ketang gumamit ta ng armas. Yang ating CCTV. Ana pisasabi ning English, ing metung a bage e makatud, agyang pang dakal la ring sumabing e makatud ya, ing e makatud, manatili yang e makatud. Intindian yu? O kaya nang pamagmaneho. Yellow, red, green, yellow, warning. O, subukan yung maririt, potang maka-red ya, nang malyari kekayu. Nung ding e gana-ganang manayang makanyan, maririt la ngan, agyang maka-red ya, nang malyari? Nang malyari? O, dakal lang mangamate. Buri yu ita? God is a referee. E na buring gusut ning Apung Ginu. E ta naman mu naman buring gulu e. There is only one reason why magugulu tamu. We say yes to kasalanan. Intindian ye pu? Nga, anak at matua, balang misa, kaybat tamung sidya ing sarili tamu. Kapatad, ba tayu tala pagmasusyan ding banal a misteryo, isipan tala sisyan ding kasalanan tamu. Very good. Kitsu na. Pati pari. O, potang kay kanita, absolution. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu. Patawaran no ring kasalanan tamu, ding kamalian tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Bie alang angga, aliwa mu itang bie kayabe ning Dios king aliwang bie. Bie alang angga, ya pin ing bie na ning Dios keti pa man king yatu. Potang ding tau mikakalugud la, mipapanupaya la, mipapanyaup la, nang malyari? That is eternal life. Eternal life is God's love being present in our lives. Ali pu. O. Nanding munta keti, "Uy, nina, anu ka nini aku? Pota kasi matua na ka. Dati-dati ka man mamrisyon. Ba, kayari-yari kung migsiesta. Magpresyon ku pa," ngaku. Ba, mitatas. "Nina, anu ka nini aku? Magmisa ku pa naman." O. Pangadi, pangadi. Pong yambalay ay sordil. Bibili lalam dila. Makapagmisa ku pa. Pero nung mibatbat ku, mangurus na kung patad-patad. Yan na ita. So, okay mu na itangan na itang panamdaman, ya, mipapangadi, yan balay nga pang Ginu kekatamu. Ne? Okay na kayu? Sundu tane pu ing misa. Talakad na ku pu. Tandanan ing pamananggap tamu king amanu ning Ginu, ngatang sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing kekatamung Dios, Dios yang malunusan, ganap ing pamanatbus na. Kaya ngatang sumabi, Ginu, saupan mu keng tupad king kekang kaburian. Ginu, saupan mu keng tupad king kekang kaburian. Ban ing Santa Iglesia maging metung yang balayan a makatagulaling king pamanatad kapatawaran karing anggang galame na at maging metung a tanda at tubud ning pamikakasundu king mabilug a yatu, kambe ring sabla nang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng tupad king kekang kaburian. Ban ding sablang iglesia a sasalpantaya kang Kristo, awak sira ing karelang pamisagsagan, at maging metung mu king Ginu a migdalang kapatawaran at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng tupad king kekang kaburian. Ban ding bansa, gulutan da ing alang katuturan a pamiligligan, mika maygit pang makasikan a sandata ning gera, ban mabiasa lang mabibie, mikakasundu, at ipagkalub karing sabla ing pante-pante karapatan karing pibandian ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng tupad king kekang kaburian. Ban ding malugmuk na king pamikasala, tagkilan na la ning Espiritu ning Ginu, ban sumisil at magbayu asal, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng tupad king kekang kaburian. Ban ding kekatang pamilya, e la mikakasagsagan, nune bagkus, manakit lang masolung pamisanmetung king pamangalang, pamamatawad, at matampang lugud king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng tupad king kekang kaburian. Ban ding kekatang komunidad, tanggapan dong pasibayu ring migkamali, ipaglualu ring mayna at ding biktima ning keyalan katuliran, at patutula king pakalulu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng tupad king kekang kaburian. Tanggapan mu sa, Ginu, ding kekeng kapagnasan, saupan mu kami. Painggalutan mi sana ing sablang e mayap king isip at dapat, kanita, takman mi ngan ing lugud mu, ing kapayapan, ing pamisan metung, ing pamipapanupaya, ing pamisaup-saupan. Iti ing aduan mi, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Sakramentung amangan. Manalangin ta, kapatad, sana ing kekatang daun, malugud nang tanggapan ning Dios, ing Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, balikdan meng mipnung lugud ing kekaming kasuyuan. Tanggapan mu deting ain a daralan mi, at saupan mu keng sumulung king pamikalugud. Iti ngan aduan mi uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian da ka at pasalamatan parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ampat metung kang Dios a malunusan at ganap ing pamanatbus mu, tiburan me ing Anak mung Jesus, penaral ne ing masanting a balita, gewa na kaming anak mu, metung a familia, ing Santa Iglesia, a inatasan mu maging tanda ning lugud mu para karing sabla king mabilug a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ra ding anghel, abe-abe keng daralit, ngaming magkanta. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, banua't yatu mitmu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. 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 Tune ka pin banal, Ginu, ika ing panibatan ning bie mi at kaligtasan. Uli nita, tuburan me ing Espiritu mu kareting ain, para kekami gawan nong katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub ing pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing alagad na, ngana: Kuanan ye iti kongan at mangan ko kaniti. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing alagad na, ngana: Kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at karing sablang tau, ban mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inyang ining kaganakan mi, buhay, kamatayan, pangasubli nang mie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan, tinipun mu ke arapan mu, ban sumuyu at munye kapasalamatan keka. Mapakumbaba ming ipagamamu, ike yang sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, pisanmetungan na kami ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ginung Santa Iglesia, ing pamilya mu keti king yatu. Maging tune mu ke sanang anak, uling pamintuan mi ing kekang kaburian. Magmula kang Papa Francisco, i Florentino, i Pasiano, ing sablang obispo, pari at diakono, at detang kapatad ming pepainawa na, idala mu sana king arapan mu. Lalung-lalu na ring kayabe mi karing pamilya, pengari, asawa kaya, anak, kapatad, apu, at aliwa pang kamag-anak at kakaluguran. Saupan mu kami king mabie, miras ke sa king bie alang angga, kambe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, San Jose kayang esposo, i Santiago, ding aliwang apostol, at ding taung banal a tinupad king kaburian mu kekaban ning panaun. Kanita, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kapatad, atin tang metung a Ibpa karin banua. Meging anak na katamu, kapamilatan ning Anak nang Jesus, at king upaya ning Banal a Espiritu. Nya king mitmung pamanalig, nga tamung mangangas magkanta. At samban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king kusug, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Kabus mu kami sana, Ginu, king sablang marok. Saupan mu kaming parating mangalakaran king kaburian mu. Gawan mu keng talapanatad ning lugud mu't kapayapan. Magmula karing pamilya mi, karing kakilala mi. Ika ing Ginu ming mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Iting kapayapan ning Ginu, ya sanang ipagkalub na kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu king mikakapatad tamu king Ginu. Ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikami lalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Kapatad yu, i Jesus, ing Anak ning Dios, a mibait king Birhen Maria, mapalad tamu. Itang alang patugut, manintun king kaburian ning Dios, at tutupad kaniti, maging tune na katamung pamilya. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang babie me kekami ing katawan at daya ning Anak mu, patnubayan mu ke sana king Espiritu mu, ban aparangalan da ka, e mu kapamilatan ding labi mi, nune pa naman king pamibie-bie at dapat mi. At kapamilatan na niti, mangaintulid keng miras king banal mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung penandit ning katahimikan, kaybat pamamasa, homilya, pamakinabang, e no man makaba, maigit lang metung a minutu. Makausuk la reta para migunam tamu at manalangin personal. Ing Ginu mantabe ya kekatamu. At keka antimurin. Bendisyunan na katamu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Saglit pu, tindi ta kakapabaluan, lukluk ta saglit. Muna pung dili, pasalamatan ta karing anggang sinaup king kekatamung meganap a aktibidad anting pamupus king Flores de Mayo, inyang May 31, 2024. Ing Flores de Maria, parangal king Indung Birhen, a penimunan na pu ning kekatamung Ministry on Popular Religiosity, lalung-lalu na kang Mr. Darwin Nicolas, Mr. Vincent Ferrer Sanchez, at Mrs. Meng Ocampo, at karing anggang chapels at organizations mikiabe at sinaup. Antimurin, pasalamatan tamu pu karing anggang sinaup at menigobra para king makabaldugan a kapagmasusyan king kekatamung kapagmasusyan king solemnidad ning kabanal-banalan a katawan at daya nang Kristo, lalung-lalu na karing mengayak king pisamban at tract at minantabe karing baryo king kekatamung PPC, Mr. Mok Kayanan, Mr. Apple Nulud, Mr. Richmond Batak, Mr. J.A. Calma, Mr. Terence Guevara, at anggang kayabe ra, lalung-lalu na karing kayanakan a susuyu king altar at king liturhiya. Special thanks karing kekatamung masipag a choir at Martha's Group o Ministry of Greeters and Collectors, a alang sawang manantabe at sasalubung kekatamu keti pisamban. Katataulian, pasalamatan taya pu ing Betis Fiesta Committee 2024. Balikdan ing milabasan, muli king pibatan. King pamanimuna na king tradisyonal o papialung karing kayanakan a meganap nandin napun patingapun. Dakal pung salamat. Ingat pu at mipapangadi. Angelus, ing anghel ning Ginu, talakad ko pu. Ing anghel ning Ginu. Ing anghel ning Ginu, pepabaluan ning Ginu. Ing anghel ning Ginu, pepabaluan ning Birhen Maria. Pinagligalan la ning Espiritu Santo. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku antimo ing sinabi mu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, at uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ing misa midaun ya, ume ta king kapayapan at tula. Salamat king Dios. Magsaya, magsaya.